Hello, good morning, friends, and hi, viewers and friends. Aji la video tu ami khan Nagaland te koila kam kura laga olop contents tu banai sabo aro apni khan ke bi dikhabo. Ami khan Naga manu khan workers khan bi ase aro Nagaland te ami khan koila tu kinika ulai ase, kinika kot para ulai aro kot te chulai, etu khan najana manu khan bi bishi ase. Etu karne etu nimite olop banai dia ase, sai thakibi. Etu koila tu mati bitor te enika ulai. Aro etu especially ami khan bacha khan nimite ase. Etu kile mani hoile bacha khan lesson tu bi loi. Aro koila tu kinika ase, kala chips mal. Aro etu bi pathor mal bi ase na. Aro etu khan enika ase je. Enika kisim kisim ase. Aro etu kot te chulai koile etu ami khan Nagaland te tu le industry khan, industrial etu chula laga tu nai. Hoile bi out of Nagaland, ami khan bishi bhag Nagaland para bi lui jai kene etu industry te, industrial te use kuri aro tat etu kiba kibi like electricity nimite bi etu bishi chulai ase. Kile mani ami khan India te aro Nagaland te, dusra state te electricity eman bhal nolai, etu karne etu bodli kurina etu chulai, bodli kurina etu chulai ase. Aro bura buri khan hobi etu koila tu kot para ulai nohoile kinika ase etu bi najana aro kinika kuri ase etu bi najana manu khan bi ase, etu karne etu khan nimite banai dia ase. Aro workers khan tu enika kam kuri ase. Etu jua sal bishi eni olop sal age te hoile out of Nagaland, Meghalaya, Garo aro dusra Kachari etu khan side para ani kena workers khan tu kuri thakise. Hoile bi etia tu ami khan Nagaland para workers khan etu, sabi, ami khan Naga manu khan ase de, ase. Contract hisab enika. Aro etu ami khan etia etu tu open khai ase koi. Kile mani etu bahar para ene nijor para bahar para ulai ase. Hoile bi aro ami khan bitor te bi ghusi kene rat hole na etu chinta jai kene hoile bi ami khan Nagaland te tu hoile enika laga chinta jabole laga tu mana ase. Kile mani ami khan Nagaland te mati tu enika jabole laga kiba mati tu eman biswas nai. Etu karne enika jabole mana ase. Etu karne ami khan Nagaland te hoile open khula bahar para enika ulabo aro etu lui jai kena bikabo, enika kuri ase. Kinika lui jai, kinika uthai, etu khan dikhabo, sai thakibi aro all the best. Subscribe aro like, share. Acha. Tai para bi thumbs up kuri di ase aro ami koa nishina. Bye bye.